Fáilteann sa go dtí Staid Semple in Durlas Éile, Cluiche Leathcheannais Iomána na Mún, in Rád na Mionúr 2022 Tipperary Árainn agus Port Láirge Tráchtaire Míchéal agus na slúte bailú isteach a gcónaíonn sa go dtí Staid Semple Tráchtaire Árainn a ggur cluiche amánaíochta agus sin agsúla ana chaimhleann ar fad idir na fórna seo. Caimid súl ar na fórna agus tasnóid leis an bhuireann áitiúil Tipperary Árainn. Tá immerthirí ó ceithre club díag éagsúla tosnú de Tipperary Árainn Tráchtaire. Tá lína lán chuú láidir le Chris O'Donnell, Aaron O'Halloran agus Jack Quinlan. Tosnóid Ciarán Foley agus Adam Daly a lár na parca, agus tá éana hrúháin déanta i measc na dosathe ón mua bhí acu ar an gláir sé sin Conor Martin istigh in anad Cathal English. Tá lína lán tasach bríomhréig Tipperary Árainn le Damien Corbett, Tom Delaney agus Paddy McCormack sa chúne. Agus fuair an Fort Láirge inis, na cuairtóirí tá takeansá Tráchtaire agus lína lán chuú láidracha le Conor Keane, Bobby Drohan agus an captéin Tony Brennan. Tá éana hrúháin déanta ón mua bhí a chur limnach sa cluiche Ceithreachtanis agus é sin tá go lár na parca le Daniel Lawler istigh in anad Josh Hagerty. Ó thaobh scórála de Fort Láirge cumáid súil ar Sean Mackey, Garrod Power agus an lán tosaí Jack Toomey a dheimsigh héana 22 i teachtasteach go dtí an cluiche seo Tráchtaire. Se gachard olafan sa is Staid Semple agus na fórna denmh na thulamhúcháin dhearnacha agus iad beagnach réig an réitóir mo lár parca sin é fear chunta an chlár agus é gleirt leis na muir atá ag siúd ó cuman Wolftone na Shunninge is Jarlath Donlan agus sin ag súil leis an gaibhlann se cas na fórna seo gona Míchéal sa chéad bhauta i bar chearachar in Naungur bháin cúpla seachtain ó chin agus bhí bua ag a deire ag Tipperary Árainn an Tráchtaire áirithe sin bhíidir chorm cúig bhauta in san tarna leach ach le scór na déanach thug Tipperary Árainn an lá leo héna 22 i gona náda 23. Agus dábhrí sin tá ag súil go mbeidh an caibhlann seo dír chomá, dír chócóngar clenna chéile agus cá fis má chríoch níimiid ar chóscóir ag deir 60 nómad go mbeadh gá béidir le an breise nó cáfis ach builí éiricha chun na fórna seo is scarún Tony Chéile. Áta Leathcheannais na Mún ar fáil dos na bútóirí an chlár agus corcaig le Tráchtaire Chéile in san Cluiche Leathcheannais eile ach tá na súla ar fad a gcuinge ar Staid Semple Tráchtaire agus sin ag súil go mór leis an gaibhlann. Bhí an Tráchtaire go háling go dtí seo agus Green golóir a gcuing agus beidir beganin scamlach le tamalín ach Tráchtaire anna bhar fad an farch mar bhín gcónaíonn sa arás ar fad agus drumcla den chéad scáin a reintibre sa chúl in taobh Ardán canain ag an deire seachtaine agus fér ag fás ríis tá lasú chuir amach agus troscar i ruch na seachtain le leata ar barg agus leis an bharing a bhí going dé dánig tá glas agus fér glas golóir ag fás ó chuine le. Na fórna sna Circle agus na focail learnacha ag na Banistóir Tipperary Árainn is James Woodlock agus tar nó sé na Hearn i gceannas ar Fort Láirge agus iad i tart na focail learnacha dos na himmerthirí ógaseach an iad a spreaga agus a gríosa chun tosnú go maith agus áit a bhaintach ag Leathcheannais na Mún. Agus sin olaf is Staid Semple le haig arán na bhíon. Se tróna álinn chun na máíochttain so is a réigean má tá na braseach a fiú ag boga níl éon gaoch in éair nó lochan na cuithe in éair gur fiú Tráchtaire tá na conílacha furfa agus gacrad olaf le haig Cluiche Leathcheannais 2 mún 2022 agus na fórna a dul isteach ní léana hrú déanach déint ar cheachtar dus na fórna agus sin dul chun parc mar fógraí reint immerthirí chur anar chéile ar an Dave Howland sin lán cúlí Fort Láirge Conor Keane agus an tosaí atá naca leis an son ach an réitóir rá na bacla sin tá sliotar caitisteach agus sin
Olive chun cahan so is Staid Semple. Shelvig a Port Láirge Lár Parkinson ag Daniel Lawler. Eber stock a Cluiche agus deis ag na déise ag túsna himmerhan counts on a Durlas stock na muir ag fake and toshit sásta and chéad scoran son aimse ag Port Láirge treis 5 second sin túsma ag na cuairtóirí agus beisiad sásta leis an count áirithe sá. Tipperary Árainn ag Gear Teach agus Spás Stigan son deis Tráchtaire co-score Tá ag súla Cluiche má ó héh scórála tá sé tosnathe go má agus iirecht anna bhahan son ag an lán tosí go Tipperary Árainn sin Tom Delaney agus leistigh den nómad na fórna co-score. Is Port Láirge chuint an taobh lína dúr cumad leistigan son ag Sean Mackey staach go fada le Michael Morrissey deis go siúdar cúlín an council go hard Haran trasnán ag Farrón Caisleán cúnach agus an déisig gafa chun tosa go ríist. Lúsúnta go hebh scórála ag tús na himmerthe ansa agus an council fut Harnash go Tipperary Árainn deis an son ag Joe Egan an lehas sí lár agus go héir atá búilte agus na himmeróí go dtí seo dul te Haran trasnán count má Helen son ag Egan agus táid chothram don tarna bhauta agus níl immerhan só ach nómad go le. Nis an bochamach shelf a ríist agus na déisiig agus beisiig súl le tús maithrísin sa tránóna Marianna der Barkey Aricar an count an lagíirt ag Darren son ag Garrod Power ach isteach go dtí an cúlbar ag Tipperary Árainn sin é ón Harcan agus com Maris í éiteach sin slitir chuirtín taobh Howden Fort Ross chun shelfa ag an Deire Smachtan son ag Tipperary Árainn agus tá deisir scór eile an count son tá fáid golóir leis agus ag an Deire Love an ard ag Brian Callahan sábháiltin scoithaige agus airíonn leis é glan a chuirt an taobh lína ach ag an Deire mehamach agus puc sleas a bheith ann a bhábhar Tipperary Árainn ach an hábhála sin son ag Callahan cúg sé nádas na frachacha agus an slitir tócha ina ghlachaige agus glanta go Deire seo sean is ag Jack O'Callaghan. Puc sleas amach ag O'Callaghan Port Láirge din of dóchan chun é sin na smachtú agus a teachtamach an son tá Conor Keane de la Salle. Aber bhá déanta ríist an son ag Tipperary Árainn bhí deise go Port Láirge ach aimse Harnash agus na Tipperary tá sé ag bogan níos fearr tá contúirt an só de chosantóirí Port Láirge agus an count son imethe staach agus Haran trasnán Tipperary Árainn gafa chun tosaigh scórmahan son anna chuid scórin in cúpla nómad. Paddy McCormack overis I leach dar nó cuirithe cúntaéis na seinseir an só I Tipperary Árainn ní hamháin sa fel ach sa na máint chomá. Ar an déhheile Port Láirge teacht scuil an réiteoir leis sin agus bhí cailísin son cinnte agus an réiteoir ará Charlotte Donlan go méid buile éire Port Láirge agus deis tarint ar co-score. Nis an lántas I hógaigh seo sin é Jack Toomey tá cúil agus scá chúlín is fithe go dtí seo I teachta seach in san tríchle tá imire tá ceann Ellen son aige ó bhuile séir agus an lán tosaí ó de la Salle ar chlár na scór agus don tríú bhhauta tróna tá idir co-scór trí cúlín an taobh. Nis an council tréistal thar an taobh líon agus puc sleas a bheith I bhábhar Port Láirge agus fágas dé Stoch a fé Aaron O'Neill nu ag an Deire tá siad chun é gágant agus a deis dul ar an ansaí báúháin eile ag Port Láirge. Iad a bhí chun tosaigh go mthar park níos túisce agus lór ibar déanta le cúpla seachtain dar nó chaileidir an chéad gá cluiche acu I gcuine Tipperary Árainn agus a gcuine an chlárach an haspáint is gcuine liminí an tachtain se gata tar sé sin misneach dómh an puc sleasa fad golóir leis níl crinne san mar bhfuil sé Harnash ag Tipperary Árainn nó leatharnash acu aber dhéanamh an son agus na déisiig agus idir trid an is sin a cháil Harnash an réiteoir ag scuile leis an immert an son. Gan lántas ag Jack Toomey dul seach siúr altan son cailís déantar agus beidir go méid fearr Tipperary Árainn an mhail an son lámh an order fad mór haimpil ar Jack Toomey agus cinnte pe carta buí ar leid agus seans go méid carta ar gach eile an son Toomey sínt an son bhí sé dul isteach ar an cúl
ach lámh agus an clogad nó an cumán mór haimpel agus be cárta buí an son se cárta buí ag leach chuúlaí lár Tipperary Árainn sin é taig síhan ó chuman néamh muire ag glún meala agus Chorlaigh tastáil ar Jack Toomey a chunicimar an son an lús atá sa bhar seo nuair fuair sé seileamh coolla bhí ar reinting ag an deir na cosa buinte agus deise go hinis ar an tarna cholína go héin agus seans Páirt Láirge chur Thurles in Uachtar. Council toast go maith Toomey gan éon deirú déanta Páirt Láirge Thurles in Uachtar agus na scór ag teach trénas go teamh. Ríist Rowneen ón Hargan an taobh hawl a síl ríist an taomh ach ríist am bhá déanta ag a Páirt Láirge tá siad láidir go cinnte cuiint an bharc ar géibh alún san tá Seán Mackey. Brúan son ar Páirt Láirge agus díhalbh úntaach déanta agus na Tipperary agus steach sa láir hain siad spás inis seans é scuileisteach go mar go dtí na tosa agus sin mar atá déanta chu deis ar cúlaí Éile ag an deire an chéad ceann tá meitheadh ar fóríl Seánóna agus bhí seans an son ag Tipperary Árainn ach ar deire ar dheis agus ar fóríl. Nis Brian Callaghan ó chun na manistrach. Sár go bháil an son ag Peter Cummins. Deis go blocháil dír chumá déanta ag Jack O'Callaghan agus níl seileamh glánaigh aine aber bhá a dhéanamh an dáir an sáid tús na himar agus Cluiche anna chóir na tilthailte díreach lasta cáfis a go mecha an breise agus go méidir sé testáil fé ar an seachnó na seacha fada le Paddy McCormack cúlín má fuid an níos túisce casanse búlann sé an counts on Haran Trasnán sár cúlín ag Paddy McCormack chorm don carú bouta. Nis cinnte tá McCormack is an Uachtar sa chúine sin go díos as sa Cluiche agus ag an deire Jack O'Callaghan cuid bhd an seile feicethe ag a siúd chum agus a ríist tá siad tríl cúine McCormack howlan sonnach ag an deire tá Bert Cosantó an tan slitter tá Callís an son tá buile fute sa cos an son ag a McCormack agus anna heans go méid cárta buí eile le a spáint chum ag an réitóir agus buile séiristeach a bheith ag Tipperary Árainn agus deisicha tarint ar chóscór. Chancenis ag Tipperary Árainn agus carbet a hógaigh for sin négúlín a gona an chlár héna hocht a gona for Láirge an chéad bhouta deis an sár an géad buile séirige agus an count sin tóiste go má scór maith an son aige das na Tipperary. An count sin dírecha maith amach Haran líne de chamán Jack Toomey agus a táir sé buntáiste ar neistas na Tipperary agus ag taig síhan. Réitóir Gírigar na himmarthirí bugga sír agus spás thart a síhan go dtí se na fórna mar a bheasabar tachtaseach anna chóir ar fad agus a deisian son ag Peter Cummins ag gáirdach ní airína go deiritá sé ar neis ag Billy O'Connell tin sé go dtíon taobh howden far ann ag fannachtá Dara Walsh chóirt an taobh lína Brú ag an deir airíonn le sé cumad isteach fa le Jack Toomey a ríis anna chud an farc clúda ag Toomey ceann ard ón Dave Lína scór an clé go dtí seo ag Jack Toomey an tríú ceann ag a siúd tá míad chorm a ríist. Is Tipperary Árainn ag teachtamach Tré Sheehan. Toomey Gírig ag Ultarnash ag scuilann sé leis agus ag an deire tagann sé de cumán Cosantóir Páirt Láirge agus tá brúan is ar Páirt Láirge mar go bhfuil an count son imethe steach Haran Trasnán ag an lán tosí sin é Tom Delaney an tarna ceann ag a siúd Tipperary Árainn ar neis an Uachtar. Is Brian Callaghan chun córsaí a achos núdúing agus beidir gona baróg seach de Páirt Láirge ag an deire cóirt an taobh lína dír a cláisteig. Slauníonn sé seach le Seán Mackey. Mackey dul a rúthair. Iling an teach níos scéireach an counts up beag na buinte hí na grifin cumán ard go maith son clipper timmerthóiríonn son agus siúrálta cléigh an réitóir an slitir isteach chuige ach tá sé sásta ligean leis an nimmert fear na siúninge chumann Wolf Tone agus ag an deire an slitir tá uí caiic sé isteach idir bhirt
idir Michael Morrissey agus O'Callaghan agus Egan Derra tá sé ar náise go Port Láirge brúan son ta imar horsa freis deisian sa bhí sé trílan cúlan sin agus Egan Derra hána sé de chorp cosantóir Hibredáin de síhan Egan Derra bhí sé reinting beidir go Port Láirge agus ag Daniel Lawler go raibh seans ar cúlan son ach Egan Derra me machar Dave Howlton for puck slasa ag na Tipperary na féidir de húla vant an cléthe. Ceann maithag na Tipperary agus deise go beidir dul go chúlín contosa an cléthe Harbheith cumar gobar bhá déint an son ag Tom Delaney slaunín sé staach an son an sidir Joe Egan tá chúlín ag go dtí seo Egan fósa dul brúan sa Fort Láirge deisian sa cúla ag an Derra an iirt gan bheith go húntaach sábháilte go maithag Brian Callahan agus fuiisih agus na déise agus deis an ceansa glána. Nes Bert cosantóiriste gan. Brín sé amach dómh ag Derra agus tá spás agus fear sa freisin is go Tibredáin an fear lárpáirce sin Adam Daly. Ceann mar ríis tá sé géirí McCormack a bhaint amachiste an son McCormack é beaga ó thaobh na lámha deise go taobh na lámha clé Illing céir go má chuir sin ceann son is staach sa láireach tá Port Láirge ábal titim siar agus é sin a glána tá siad féhrú ar náis agus na Tipperary agus é sin míleach for ó Port Láirge deis ag Tibredáin ar scór an ceann son áirt san air í de méthe gá chúlín contosig scór maithan son ag Conor Martin. Nis an bhearna is múdar an fórna ach ní mór an méid é gá chúlín achtere an ceann son sin gá ceanna stíga chéile ag Tibredáin agus go mar síos le Port Láirge ag glóric scór an ceann sa smachta Garrod Power seach go fada le Daniel Lawler. Illing céir go má second gágan slitter a chumán hiic sé go raibh sé sin mithir fóríl an chéad ceann seach nóna tá mithir stray ag Port Láirge fanna míad mar a bhí seachta guna cúig. Amach sin gan a bheith úntaach agus buntáiste díreach tu ar náis do Port Láirge. Níor bhah seans amháin beidir a chúil gotí seo bin an ceann a bhí an son díreach ag Tibredáin na cúigisteachtaí lámh Brian Callahan. Gotí seo na fórna Crain go má ó thaobh na scórna tá fuis na fuck sleas amach an son ag Port Láirge ach beidir gonna bro sé amach dómh tá brúan son ar lína lán cúil tá sé ag Jack Toomey Bert Cosantóir tá Cabhar Dí tá Cabhar fós Dí fósa dul ach ag an Derra hairí le sé a chur de chamán tá ag síhan amach buile cúig féidir go seas agus dúirt sé leis féin mana bhfuil Cabhar teachta seach agus ní léon slí mór haimpel an bhirt an son raibh mé amach agus tóga mé an buile cúig féidir go seasca agus beag seansan son ar scór agam. Nes tugann go dama chun dul amach agus mar dúirt mé níos túiscin í léon chuéich an échrann sa Staid Semple gur fiú Tráchtaire trach nó na áling amach samach 6 Celsius nuair a tháinig mar isteach agus na fáin lóga fiú ag etal mór haimpel deasí de dhéiscin tarnáis caithfidh bhfuil tascalóir an nuair tá si de getalt an taimsad an trach nó agus na fehidí má ach na súla ar fad ar an gceann áirithe agus deis ag Jack Toomey an bhearna is lua chur idir na fórna bouta bháin eile seo chuing é. Gá chúlín ó bhuiile séir gotí seo sa clé ceann ó nimmert seo deisir ceann eile ceann ceann son áirithe go má Haran trasná tá sé Harbheith crainn ní léon ceist an bhearna is lua atra bouta bháin eile. Sár gohálan son agus Conor Martin a ríis a dul rúthir tá Bert a dul sa tóir ar Martin fós a shelf blockáil den chéad scoin son déanta go Port Láirge agus deis hééis sin a glána bhfuil bhí seansan son ag Martin a Port Láirge ag titim siar a clúda go héon áirlachan sa a tháina himmarthirí ar fad go dtí seo teach nónach an ceann son a mithisteach sa bhearna bhfuil ní leanna cosantóir Hibredáin agus bhfuil tá brúan son ar síhan cinnte agus cuioine bhfuil sé carta buí chumá tan sé siirtí ón Hargan. Deis Ellen son ag Tibredáin an ceann sa Haran trasná ag Joe Egan an tarna cúlín ag a siúd Sorry, úirt amach.
Is tá Cluiche chur Daniel Lawler an son fear Delas Al. Agus mail bheag chur chósaíonn tá. Slú deas go leor ball isteach go dtí Staid Semple tránóna. Agus an Cluiche go dtí seo anna bha, anna chomra chur fád. Ceathrú uair imethe 8 gona bheith sé. An iarán áitiúil beagáín chun tosaigh agus an bhearna sin tailteacha ach tá sé dechar rag an stad seo. Cé tá níos fearná chéile mar go bhfuil an dá iarán anna chomra chur fád. Is cuasaí a hosnathe bát amháin eile. Agus deis ag na Tiobraid Chapter ríist an count an a meisteach ag Adam Daly. Crinnes aige, scór aige. Agus 3 cúlín in isidir na fórna. Nis an a scóráil fadar fad. Ag Tiobraid Árainn go dtí seo an Fearlár Park Daly clár na scór agus cúigear den Cheshire tosathe freisin clár na scór. Paddy Phelan an taing Iomána go dtí seo nach bhfuil tréis éonraí rud a dheimsiú ach tá dóthan ama. Again, ní léon cheis fésin Tiobraid Árainn ag iarige sin a smachtú arís an réitear Comhart an imirt. Bagan sé cúpla céim siar agus ag deire seachú na Tiobraid ag ríist. Ceann sa Comhart an taobh lína glánta go maith go Daly. Portlar ríist ag iarige sin a chosant anna Comhart an taobh lína ag iarige a smachtú an sant an leachúlaí lár Aaron O'Neill fear Valivik gunner. Ag ag an deire déanta go maith agus na Tiobraid ag tá seansan sa ar cúlín ag an lán tá sí Tom Delaney agus an count sa Haran Trasnán sár iirecht amach ag Delaney an tríú ceann ag a siúd agus an bhearna is ag ceithre cúlín. Cinnte forlámhas ag Tiobraid Árainn inis le tríú ceir nómad an nús Joe Egan, Adam Daly agus Tom Delaney leis an 3 scór dearnach acu agus ringe test all a ríist ó Fortlar an crut rud beag caiilte agus na déisiigh le cúpla nómad an nús seans beidir inis ag Ben O'Sullivan Comhart an taobh lína eisna methe Haran lína an slitir dír cumáta leistigh ag an deire tá an slitir methe Haran lína ach a bhábhar Fortlar ag a bheith an ceann áirithe agus lucht leanta Tiobraid Árainn gan a bheith róhásta. Nis Jack Toomey. Gan a puck slasa sa Hogan ceithre cúlín go dtí seo aige. 3 ceann ó bhuilí saoire agus ceann ón imirt. Nis seachún Jack Toomey. Ceann Míchéal, better gonna bro sé amach fós de Fortlar ní dhéananig mar go bhfuil cosantóir Tiobraid Árainn siaran son agus glánta go America. Comhart an lína agus a ríist am a Haran lína. Paddy Phelan ag iarige smachtú ag an deire bhí sé road a Haran lína agus deise go Portlar go teach bát amháin eile scóir tastáil. Bhí léimre conis le ceithre nómad na mar sin agus an 3 ceann dearnach agus na Tiobraid. Berta Fortlar aige dul don líród chéine agus fuair an bhirrtacha buile agus iad sínta agus kitring amachchas amach a bheannach na cligan agus géimrad buinte na ceann búlta gona Míchéal agus beag Cluiche tastáil an son kitring amachchas amach ach tá an bhirrtacha na sínta agus beag mail bheag chósaí Tiobraid Árainn an uachtar le cúpla nómad an ús be siad sásta leis an Forestbar de ceithre cúlín ach do Fortlar ag be siad gur an crut a gáil tar náis agus Tráchtaire san imirt ní Craobh an bhail seo beidir de ceachtardas na fórna a caiig lucht leiise bheith cinnte go bhfuil go hainge ábailte leanúnta raig agus sto go bhfuil Michael Morrissey go bra agus clogad le chur Harnáis agus an son nuair tá dimreóir eile go bra be mé ábailte tasnú ríist. Cúpla onatí ar an daobh lína á cholamhú beidir agus na Tiobraid agus iad ag smaoinmh beidir ar athrú nó daoine a héamhú anas go midis réig teachtaisteach más gá. Tá mid go brach an tasnú ríist agus réiteoir tris an slitir chafaisteach go bhirt. Ceann sa Harnáis go Portlar go deisean son ag Ben O'Sullivan an ceann son a meisteach a go ríist ar clé dímán son an tarna ceann ar foiríil ag go Portlar aige agus fanan an scór mar a bhí ceithre cúlín natar a gcónaí. Ceann son a ríiste go Portlar go bhrealann céad cúlín eile
Also Cluiche sár aber Jenton son agus na Tipperary connection a quitter nash agus ag an dura níl ein full sair he'll daily grave squealing on raid Thurles and Máirt agus an counts on a mehe stock her dura have na love a clay agus her foreel and turn account freshen her foreel ag Tipperary Árainn he'll mind her Tipperary Árainn Peter grave she haran trust none okay get dura her clay agus her foreel phenomen gilla himmer and so Staid Semple Tipperary Árainn Craobh contosig agus an raid Tornish he'll measure in hog Brian Callahan a number ama Leisha Buchamak agus Keelan Shishin Gwil an raid tor Jarlath Donlan con an slitter chafisteach an lína 3 véidir diag agus ní Waterford Láirge veic Shishin Nis brewer na Cosantorian Council well better na broke Shamach do vega dera Couple na Gierig vacant K a fiuch Suse ag an dera Árainn leis na déisige a valú agus a Tráchtaire agus scorig tastáluha Seanníos fear ó Fort Láirge Máirt má Gyrge Carshachan so Peter Cummins ó Road na brick Dacherty an son order tá sure Cosantor mór haimpel tá Tipperary Árainn in titim sheer in Ivrica agus ag an dera Árainn lo an slitter yaim shoe ag an dera níl sé glanta a Sharnashka Port Láirge ach sarv lochal dénta a machas an son ag Jack O'Callaghan agus Clipper Dimmerhori Reach, better Lord Gungan Raitor and Slitter Nienington, Raitor Hain, Curtacan Talon and Son, order about one elegant shock going Tipperary Árainn a reached. Port Láirge of Dohan and Son and Far Curtin na Cossa and Son, ach Squealing and Raitor Lesh, Aaron O'Neill and Pastok Uig, agus again Derry Broshamacha for Michael Morrissey, Chansiga shoot Carrick Tastal, Tipperary Árainn Girige, Hutter Nash, Shin Dirk Martha Jenta Connor Martin. Corishni shell of Glannig Eingistigan Santash Beganin, Salach le couple nomen and also have Shelleva a Hamad on Raitor Derek and Slitter Lorg. August vi Shell of Kailte again da in couple about and son. Raitor can Havistach. Sure Derek. Joe Egan. Passamachu Shugati Adam Daly. Count Contour to Ganesh Mestaka Shoe to bring Shamakati Tom. Delaney and Lawn Tossi, Todd Tree Cooling Gadisha, again on Carew Count and Ishiga, Tipperary Árainn and Karen Cloha. Cooling Idr na Forn, August Denno Madon score, Dernick ag Port Láirge, a big Dima or Hilishin. Treifse for Lavish ag na Tipperary, Chance elegant on Tossi, Tom Delaney go hard, Derek Reach, Shakti Lava, Brian Callahan, agus an tarn of out of chalk no na Deshiga Farrago na Manistruck, Port Láirge chur Aranansi ka reached, Neil Ayo for Láirge Fnachton counts on, Tipperary Árainn reached, agus Crotney's Fiaracha, Planny's Fiaracha, O'Haven Cluiche Yimmert, agus Shachuing, Sam O'Farrell and Captain. The Cluiche Stockens on Tashig Bugga Vodney's Fiar, Machofadil Tom Delaney Lish and Counts on his Fiariga, sorry Rickton Cougo Countig Delaney, Tipperary Árainn agus Furlovus, Gan Keshtigonish, Eric Leha. This thought come Shane Heron Banisho Fort Láirge go will Boort Ernie Lane Keshnach go will mar go will double scoring in going Doig go gonna Shay agus a Tamil Fada owner Yaimshig na Deishig Oga score. There no douche na Bootori Autic Leathcheannais na Moon and Tachtan Shakuin to Kadin Shakuin Glevek Lefeshkan Biower TG Caher agus there no Kirkig Cur na Blina Shachat Vuder Gahamers Nora Faish Pelagus Mont, Mionúr agus fé fethe. Céimh ag ann, Sinead Ceist go dtí seo Tipperary Árainn an Uachtar an sa Staid Semple agus Dacherty ag Port Láirge aon dul chun cainge dhéanamh le den nómad an ús seacuing Ross chun Shelleve ag deireadh. Port Láirge déanamh dóthain chun sin smachú agus rud éigean tic tastáilú inis as an ansaí áthais ten sé seachtaí Lár Parca, Daniel Lawler inis a dul rúthar seansa go fearr delasal, Rauner Clay, Rauner Yesh tugann sé pass logíirt ag deireadh tréis an obercrúg dhéanamh Sciorn an Slitter, Haran Lína Derrig, tríú counter for Éile Port Láirge agus cnach ceart sé na Hurling leis an gceann sa Éile ceangalir Dave Lína tréis an ober únta gur fad dhéanamh Shelleve a bheith tuga uatha choéisce. Nish Owen Horgan. Sár go bháil ar Easton son ag Port Láirge.
Agus ag Michael Morrissey chun iad a chuir anúnsaí ag dechirtaí acu. É sin na smachtú uiste an son agus obair ríiste in bheith Jack O'Callaghan anna cluiche immerthaige. Immerthirí ó ceire club díga tosnú de Hibertháin tránóna seo deis ag Ciarán Foley an Counson yes agus an tríú ceannar fóríle acu. Leis ceanómad go le fáchas sa chéad le agus ag an stáid seo ceannaíocht ag Tipperary Árainn ar an cluiche ru déigint cint ag tastáil ó Fort Láirge. Go rís cosantóirí Tipperary Árainn in uachtar ní léon ceis fé sin. Bruinson ar Jack Quinlan. Árainn le Peter Cummins ag Alternash. Cummins a dul seachtá seansan so ag a Port Láirge. Peter Cummins sábháilt úntaach ag ón Hargan bhí seans úntaach an son ag a Port Láirge ar cúl ach ag an deire beigrah seans dul cúpla céim eile ag an deire bhí ón Hargan lán ábalta chun é stoppa imime amach le haig buile chuig féidir go seaca bin seans úntaach ag Port Láirge. Bhí na cosantóirí go léir fách in íag an son ag Cummins ag gearisteach ar chúl bhí imreoir eile las mo chomá ránach sé tart féin chúl beidir mar derm se dá leanach sé céim nó go eile gombeocht níos mó de chócht sa bhuiile ach ag an deire bhí Hargan lán ábalta é stoppa agus seansan is ag Jack Toomey ar scór do Fort Láirge ceir cúlín godí seo tránón ag fear de le sal. Níl scóir Port Láirge le dos é nóma tá ceannig tastal go dóta gardig sé níor bhúil sé in nécré agus nuair nach bhfuil rudí a dul le gartit ní bhíon rudí mar sin ag tarlú in nécr ar gná lá agus tá anna bhrúin is ar Fort Láirge buile séir amach agus na Tipperary agus gachrad a dul I bhábhar fuair James Woodlock dar nó fear drim agus inse trí Craobh na mún búteige mar immerthóir le Tipperary Árainn Craobh stratha chomá agus néim lína caiteige in Yanzi Tipperary Árainn agus anna immerthóir agus banistóir maithe sethe chomá leis Tipperary Árainn ag iarraigh críoch maithe chuir leis an chéad leathansá chá númad go le fanta ansa I bar Tom Semple agus a ríist ordaigh an lán tosaí Tom Delaney cúi cúlín sin an séú ceann tá sé thar bar ar fad níl freagra be ag cosantóir Fort Láirge ar chunas é a bhanistú sin an ceire cúlín dearnach ag Delaney agus gris ceartá dhéanamh. Leis sin thurnaisig Michael Morrissey scór éigeantach tastáil Fort Láirge Garrod Power dulaisteach fiú cúlín ag an stáid seo has Stoke an Counson well ag an deire díreach leistigh don fosta iirecht anna bhain son ag a fearclúnaí a péireach an céad ceann le trí nómad díag agus ceanna bhí ag tastáil go dóite os na déisiig. Tá Cluiche an son seoráilta agus cosantóirí Fort Láirge Tarring síos an tosaí agus ag gearisteach agus puinte eile hiarfá ag a Delaney. Immerthóir sethe agus deisianis ag Tipperary Árainn an bhearan a bhéadú an Counson a mithe steach thar an trasnáin an son ag a Corbett Picart mar go deire agus na scórna ag teacht níos fosa dos na Tipperary. Ríist Port Láirge dul gar leis an pachamach an ceansa is má rudí difriúil a riil. Dúbal scórna sa níos beidir bhfuil oscailtí I measc na cosantóirí go Tipperary Árainn agus go féidir le Port Láirge ru déigeann gáilt an Counson ag a deire lag iarracht imime amach agus a rís gan éon sa saolaíocht nó cruthaíocht ag baint le himmart Fort Láirge le tamlína nús an cóimart an asnamh chomá agus an iarracht sin ar dheis agus an carú ceann tá mithir fóríl ag Port Láirge agus an Counson ag Peter Cummins. Dúbal scór na carde go gcuinmh seacht an amount níos fear go Tipperary Árainn. So anna chomart an taobh lína díreach leistigh for Fort Láirge gúling an son agus ag an deire an slitter
Ima Har and Lena agus puck slas of out of over Fort Láirge big 3 noma down coat of Gertha going on Staid Semple and Chéad Ceannachas on Dírach Tustin has shock Gúlí nidir na forna Cardig a gun of a shock because they make Kinta Gorwalla Shane Ahern gumach score agent ag a Port Láirge Riven Brisha. Tipperary Árainn clue the come a Hamasna Gussentori Count Garrett. Cadine Farlar Parkish Nick Kieran Foley as clean na Gúlí agus Count Cunter to Gestiganson and Cool Borgs and Cussentori Chakma Butun Biajan Deshansoi Tipperary Árainn Tom Delaney le cool. Sorry Eric Tamakas Amaka again Lawn Tossi Hanish Shanish Yanam Shamakatag and Lawn Tossi Shin Boyle Marafa Kamakas Amak Dufford Láirge Rivlahan Cool Tipperary Árainn Delaney ag I'm shoe and Lehead to score again. Cool Dírach bhuile lehaman sa Staid Semple mata éanam chun cúla gáilt sin an tam os Cluiche bearna de Gúlí natras mór an méid é sin agus in áiríre tailte agus na Tipperary idirtáig fécin níos fear tróna sár bhuile an son ag Tom Delaney chuig Cool Bar Brian Callan agus an Cussentor amach an Learód chéine agus ag an deire Hurling and Slitter níor gaim se Cactors in vertical agus ag an deire Cool ag Tipperary Árainn. Nis an a díle stachamat de Fort Láirge sin iwwer fehéin Josh Hagerty. Hasig sé gunn of limení an tatan Chicata ach far Fort Láirge san den makar Daniel Lawler atá Gertha. Daniel Lawler tá mithe de Gerthu an son agus tá nómad den amchút of Gertha fantan sa Staid Semple Bullis erga Port Láirge Jack Toomey a hógig agus géir gá agus na déise góga le score agent. Nis an counternach bhí ag bhí bula cúivéidir agus seaca agus nuair a gáirdigh sin Slitter níor dhearg leis teangahálaí inmh be sé súl le tuair níos fearr leis an ceansa agus an bhearna a leidú de Gúlí natra Caracúlín Gadí seo tróna ag Toomey tá cúgu ceanna isige agus score an son ag a Toomey. Spéidir go méid immertáin eile 10 second fáca agus Shellah Lár Parkinson ag Adam Daly cúlín máfuit again níos túis gan count son a ríist I titim sa Carno contúirte sigan son tá brú Kinter Cussentori Fort Láirge an rud dernach a bhí cúha ná cúil eile chéile Rivlaham ach ag an Terra Árainn lo an Slitter a churamach an son cofadla le Billy O'Connell agus tá an adóg lehame sétan sa is Staid Semple hí na fórna chorm gama sa chéad carú uair a clictan cléthe híidir congra gama ach ina dhíag sin bhí tréimh se far lábhais ag na Tipperary sé cúlín na stíige chéile Joe Egan Adam Daly Tom Delaney le Caracúlín agus an son an cool cinúnach sin ar nómad agus trucha ag Tom Delaney de Tipperary Árainn rud a gágan go bhfuil bearna de 9 gúlín idir na fórna ag an rise. Héna cardig ag Tipperary Árainn ná a hocht ag a Port Láirge fannigin sa buchfeint an chéad lethe techt agus action ilan tarna lechan son Dúrach an íg. Eber seach a Cluiche agus deis ag na déise ag tús na himmerhan counts on a dullaisteach na muir ag fécin toisiid sásta an chéad score an son aimse. Nis Tipperary Árainn ag hir teach síos agus spás a stigan son deis Tarrinter co-score tá ag súla cléhama ó héh scorála toisiid na dúr cumad a leistigan son ag Sean Mackey staach go fada le Michael Morrissey deis go siúdar cúlín an counts a go hard Harran trasnán ag Farrón Cashlan himmerha. Ansa agus an counsa fut haar nasige Tipperary Árainn deis an son ag Joe Egan an lehas sí lár agus go héir atá búlte agus na himmeróí go dtí seo. Haar nas agus na Tipperary tá si ag bogan níos fearr tá contúirt an sa de Cussentori Fort Láirge agus an count son imethe staach agus Harran trasná medi si testáil fé ar an trachnó na seach fada le Paddy McCormack cúlín má fuit a níos túisce casanse búlan sé an count son Harran trasná sár cúlín ag brúir ag an deir Árainn le sé cumad a staach fada Jack Toomey a ríis anna chuid an farc clúda ag Toomey count ard ón Dave Lena score an clé go dtí seo ag an deir ó tagann sé de cumán Cussentori Fort Láirge agus tá brúin ish
Her Fort Láirge, Marco Willen Counson in Mehe Stock, Haran Trasna, and a Toshit Favru, her Nashik is na Tipperary, agus is in meet locked for O Fort Láirge, Deshek Tibber Dar in there, scoring Counson, Arts in there, he's a Mehe Deshellen, son, ag Tibber Dar and Counson, Haran Trasna, ag Joe Egan. Agus a Desh ag na Tipperary Tráchtaire reached and Counson in Mehe Stock, ag Adam Daly, Crinnis aga, score aga, Gunner. Okay, again, there, Jane to go Magus na Tipperary to Shanson, so her cooling again, lawn to see Tom Delaney, Agus and Council, Haran Trasnon, sorry, Eric to Contour to Ganesh, Meshtak again, shoot, bring Shamakati Tom Delaney and lawn to see, to Tree Cooling Gadisha, again on Carew Count and Ishiga, and so Ibar Tom Semple. Agus reached, Ordegan lawn to see Tom Delaney, Cooey Cooling, Shin and Sheo Count Toshe, Solo Fort Láirge, Garrow Power. Dullashtock, few cooling against Stodshaw, has Stoke and Counson, well again Derek Lashtig, Dun Fosta, Lean Naguli against Count Cunter to Gestiganson, and Coolborgs and Cousin Tori Chakram up, Batum Biajan, Deshansoy, Tipper Doran, Tom Delaney, Le Cool, sorry, Eric.
Bar fiidir ag fannacht na déisiigh le cúpla nómada núsach tá iarna túil th neist tá ahrúháin déanta go Páirt Láirge ag an ris agus Conor Tobin ó bhaile Vic Gunnar imetheisteach sa líon lán tasach don tarna leach agus négú lína tá idir na fórnas mór méide cúpla scór luach a testáil ó Páirt Láirge túsan dair lethe má hastíú éon seans a bheitá dul chofada le Leathcheannais na mún an tatan se chuún. Fear na sinninge Jarlath Donald chun cuasaí ahas núdúing agus ón gahaisteach an slitir ardahan son agus Seán Mackey Cluiche dentan son bulas go Páirt Láirge agus deis ag Jack Toomey cúlíonn tá cuaigceann go dtí seo teach núnaige. Fear delasal an chraing ar fadar fad. Agus seans aige an bhearna a leidú ba bhrála forin séna ar an cúpla scór luach a gáil ag túsan dair lethe. Agus an son joch go me Leathcheannais agus caiilann a going boutáin eile seachún Toomey. Ardathe go maithe cén ceann son a meisteach gan éon cheist tar an trasnáin an chéad scór sa dair le agus na déisiigh agus ag Toomey. Páirt Láirge gurige sin fiocha cumars an taobh lína a há sé ach ag an deire scuileann an réiteoir leis an imirt agus ag an deire clúdach Mumhan son go Páirt Láirge isteach fada Michael Morrissey hain an ceann agus Ibrahim Gamar isteach an son fada leis an lína lán tasach go Páirt Láirge agus sinna rud a hastíú hunis cúpla scór luach an ceann son a meisteach. Bhí muir amháin dul den bhrat agus an muir eile rár fórílach ag a deire. Cúga ceann ar fóríla go Páirt Láirge bhí seans an son ag Peter Cummins ach ag an deire ar clé agus ar fórílach. Brehan tú beidir go bhfuil meisneach níos mú go Páirt Láirge ag túsan dair lethe sár go bháil an son ag Conor Máirt ach buile sa ceann fuit an son ige agus Anna Hansenis go méid Billy O'Connell fear gún na manistrach i mhail agus Anna Hans jo sé carta buí ar a laiad agus ag brethir an réiteoir tá an Thurles carta buí an son ag Billy O'Connell agus Conor Máirt sínta a gcónaí an sa chóir leiseach chur air chu sé náda san air sellh tóca go húnta aige agus an son dénach an Cluiche ar an son darna Páirt Láirge caiiletar an chéad bhát a gona Hibredáin héna 22 i gona náda 23 an son an tarna bhát a caiiletar i gona an chlár in inis fuair léis an lá sin héna 22 gona héna 8 an son hadí ar nasin tatan se chat agus beidir nach raibh dína mór ag sú leis chugur Cluiche maithe gona limaní chuidir cailmach a lóg agus bhúidir de 8 gúlín go deir na Cluiche ó Peter Cummins agus Jack Toomey ach go dtí seo teach nú na há Tipperary na nuachtar agus deis an bhearna Leathcheannais go dtí 9 gúlín. Ceann go bhar leabharcha ag fólí go hard ach ar dheis agus ar fóríl chéad ceann ar stréis a dair le ag Tipperary. Nis Brian Callahan taobh hawl ránathe ach ríis Tipperary chun tosaigh den ceann sa déint go Mumhan son ag Máirt an slitir tug uig agus Tipperary na is teacht tá fear sa bhreis an son an slitir cailteach beidir gona bro sé an tarna ír tá sé ar neisiá an a bhrú an son ag Páirt Láirge agus déint go machchan sin na glanna níl si glanta go fóil ach tá siad ar an móthir chun é ag glanna tá siad ag marachtant go contúirte go stig an son agus tá Cluiche déint an son ar Michael Morrissey an láh an ard ag an réiteoir scuilann sé leis ó thaobh buntáis ní raibh éon buntáis an son agus an ceartaige an slitir Leathcheannais agus buile sé agus na déisiigh ó náit inar tharla an Cluiche sin. Is take siar chun sin na bhúla tá Jack Toomey tá sé chulín go dtí seo trónón aige. Ceann ceann is sia ó bhaile raibh sí isteach sa cearn ó beidir bhfuil ag tríl cúil luach an ceann san ag deire ar dheis agus ar fóríl agus bin rud deirnach a bhiúthe a meach cúlín ar a leid bheith ru déigeantar chlár na scór go trú a bhéalach ar dheis agus ar fóríl an séú ceanna tá ar stré agus chomh Máirt an slitir bog amach ag ón Hargan do Hibredáin. Brú an son ag an deire Árainn loibh bog a raig ach titim siar de Páirt Láirge an son tá Conor Keane ó delasal na cosa ge cummart an taobh lína tá sé methe mac ar an lína agus puck sleas a bheith ann a bhábhar Hibredáin. Tris an obair cruúig ar fada dhéanamh chun an ceann san na bhuachant
Shelf tucha uharíiste go Port Láirge agus deis ag Paddy McCormack gá Hurling go dtí seo. Ag fearhúirs I léach agus deis go beidir. Mar dhéanach Joe Canning an countsa chur Har an trasná na tógan to chud ama. Builama ag McCormack ag taistil go hard a chur ríist an coolbar Brian Callahan. Tréis an lámh sinna chur an ard atá cúlíní sábháilte ar a leid tríomh out a tránón aige. Leis an lámh ard sinnach níl an contúirt glanta go fóil. Seachún Tipperary Árainn, Adam Daly, cúlín manís túis an contúirt ansa, cosantóirí Fort Láirge an sin, ar fud na háte deisanta, ag a Tipperary Árainn ar cúl, ag an deire iireach Paddy McCormack, ar chléigus ar fóríl, ní ar fóríl mar tá sin mehamach le haig buile, cúig féidir go seasca, bhí seansúnta chun sanna go Tipperary Árainn ar cúl. Leis na tróir go teachtaseach ó Woodlach ar an Davelín na banistóir Tipperary Árainn dar nó bhí sé Lárnach dá club Drim agus Inche nuair bhúidir Craobh Tipperary Árainn a gcuine clanoltaí an 2011 agus bútóir se ní léon ceist agus ba frá leis Tipperary Árainn a thógant go dtí Leathcheannais na mún. Buile cúig féidir go seascanis, Damien Corbett a thógaigh gá Hurling go dtí seo aige. Ceanta díreach I lár ard go maithe ge bhfuil crinnes aige, tá gan éon ceist. Scór Míchéal san aige dus na Tipperary an bhearna méid go dtí 9 gúlín. Níos fearr Fort Láirge. Scóir ag tastáil an ceansa go hard ag an deire. Nuair hainnig ceansa ar an trasnán bíonn siad úntaach an nuair hain siad ar fóríl mar an ceansan ní héon bhá dómh iad agus tugann sé níos múide aspa misnig don bhfuair an sár gohálan sanna go Joey an gá Hurling go dtí seo a ríis Tipperary Árainn ag immert ar lús níos airde ná mar atá go Port Láirge seansan sanna an lántasí Tom Delaney héana sé ón immert héana seachtain is aige sár haspántas tucha ag fear chahar go níoscaig agus 9 gúlín a ríist. nó 10 angan is idir na fórna héana sé ag. Gwyna nád yn ei. Rís na cansa tócha go marga Port Láirge. Ar dagan ag tastal da faidish cool in écher ar ngóg sé ar nás sa clé iad. Deis an sonnig an onadí, ta'n sé macadín onadí en, sinna Conor Tobin, siar hain sé siú deis an sonnig a deireg a Port Láirge, an cawn son ar deire har an trasná níos fiar. Rís tá dóhan ama ach na cólíní a hógant, Peter Cummins ag críoc nú. Ríist Aaron O'Neill, ó Falavic Gunner, an Cumán Cailteach an pastach ag a dirty Dara Walsh. Has sé glóir Conor Tobin is an son, an tonadí ó Fala Vic Gunner, an slitter again, Cossentor Falcon Yigige, Fósa Dulta Shanson Sunner Cooleen, Haran Trasnone Conor Tobin, Nís Fiaro Fort Láirge, Gá ceann le sig den ómad acu, agus an tonadí cinnte láidir, istigan son níl éon ceist. Cork rís an taobhlína, Tipperary Árainn, denmh dóhan chun an slitter sin a chamád agus an réitor tart slídómh isteach fada le Tom Delaney rís, féchann sé an order feag lethecond an count son Haran Trasnod a le héide a spontans ag Delaney, héna hochtan is aige goléiró an immert, Cluiche for féin bhar seo machchan so. Héin úr nuair hagan Port Láirge ar nás ó buile. Olca maithan son tucha uig ag Paddy McCormack far Port Láirge sínta agus beag carta builean son ag McCormack agus an réitor Camád sús le géimeart an so tránó na fear na siúninga ó chuman Wolf Tone agus buile an son tucha thar na cosa carta bui ag McCormack agus beidir le cuitas an cartaí seo bhfuil an tágus na himmerthóirí
Fnacht an bord beag buile séir ag Port Láirge agus ag Jack Toomey ag dachratí go Port Láirge éonúir nuair bhín cúlín nó go fuitecha Árainn le Tipperary Árainn Tráchtaire agus scór eile gáil chun an bhearn a chamad isteach is amach ar naig cúlín mar atá gcónaí mar a bhímar ag an mrise fanamid mar a hámid agus denúmid beagnach imethe sa tarna leach. Nis Toomey tá amach an ceann sa hógant. Sé cúlín go dtí seo. Count out Haran Trasnan and Shachtu count. The five Port Láirge cool in Echer. Well, the Craobh Saimula going gun ein chest. Oh, Sar go all and sonning McCormack. A dollar Ruher Kusha Nordis and Aaron son. Deshiger cooling. Illen Anna Yerak Egan Dernier Vein Bulligadera and County Bjorn Kugu counter for Éile get Tipperary Árainn. Agus Port Láirge is bog go mar mach fa le Billy O'Connell. Bruin son Port Láirge Árainn lo shell of gold. Nish on these fjart I should tamon Derek she's treed on Lár better gonna broke shish in a mach a derny yenig. Mark will Cossentory Tipperary Árainn law noble to Shiganson. Agus Deshika Shudish in a clan a mach of le Joey and Gaukulin Kadisha get count Cluiche the Stackenson Sakunya smack the galling Desher score and son again Damien Corbett okay again Dara. Yes, because her 4-eel and show counter 4-eel. I get Tipperary Árainn. And the Sula Bunta, her 5 and son. I get Port Láirge then Mionúr Hishin eat Favorú Dar Eric Árainn Lois in a call Turnash because Desh talk to Mach and Love and Ordig and Ray Tor. We have Buntosh to Heart, Nilaine Buntosh to Foot, Toshella Fosaka. Agus Desh got dollar and Nancy, Stockofada le Connor Tobin. Smacht a galling again, Diffreak, Denteg, Tobin gan ein Kesh and Countson, go hard a keg and Dara, Stachti Lava own Horgan. Deshiga Eaglan agus Tipperary Árainn a Coronunsi, Macafala le McCormack, Ní Árainn leis, Ach Árainn le Tom Delaney. Actually, Glóra Cool and Count Cuntur to Kamish Stackenson. Again, Derek, Conor Martin, and Titmamach and Evalu. Cossentory Fort Láirge, then of Cluiche. Well, he'll miss a grab Cluiche and son. Tá Cluiche get Derek as far Fort Láirge Shínta. And better grab counter. Then to Rivishin, Agus, again, Derek and Rachel can build a sear of runner Fort Láirge. Agus, reached con Lairtle far Tipperary Árainn. Agus, Carter Bui Eshe, Stoker. Conor Martin, a Fioxus, and Count Orhis, a Dovrision, couple Immerhor, are in Dahave, Cashid of Arach, O Have, gone in, Cluiche, Éile, Ian of Ní, Martin of Ian, look at Patty Field and Bader. Agus, Cashid, Kint of a Cormac, and Buillis here, Ega Port Láirge, Corliche, Curta, Aaron Gossentor, of Ishinta, Agus, Deshica, Tosnua reached, Ocht, Gulin, Idr Naforna, Goni, Agus, Coola Hasti, Nagoni, of Fort Láirge. Counts on Sean Mackey. Ishil Ibrahistach a shoe Duck Nilaine Vahasan's on. And Cool Boris sauce the squee Lelesh. Har and Lena Ocht gang or 4 like a Port Láirge. Agus couple on a D Tevu Aaron Dave Lena. Oh, it's a craver fall. Doesn't the Bootori Dicadine Chahuing. Cliff like Bjor TG Caher. Tipperary Árainn reached. Saw Robert Denton's son. Joe Egan. Ibrish Stackenson, Fadale Samo Farrell, Shinin Captain. Pass Shirko Fadale Paddy Phelan, Corrington Tave, Lena, Kagan Derek, Cormac, Ega Far Fort Láirge, Agus Big Puck Schlasse, Dalvar, Agus na Tipperdig. Nish Damien Corbett a Hogig, and I've willed to Maun again, Elaine Kesh Fish in. Tree Coolin Gatisha Tranona. Hopefully, Sayrige, Agus Deshiga Nish better Lesh and Buck Schlasse. Fi Naigulin Internet Fornig and Misha, Agus Ching Belkna Glashley, Treat and Darilaha, Agus Neil Moran to Fiaus the Fort Láirge and Kenso Guard, Conor Martin, Favru, Martin Fos to Dull, Dyricos, Corin Cool, Haran Chaston, and Tarna Coolina Gashud, and Vjarna Hernashiga Ne Coolin, Agus Common Mahasa in Orira, Tipperary Árainn. Nish Tachtamach and Sonto, Jack Toomey, Cluiche Fecca, again Ray Tor, Agus and Farricane, Hogig.
Tá bh mud an ceann a bhí sa chéad leach aige ó bhfuil cúig féidir a seaca chéin ceann eile búilte ana craing ar fad aige agus a deis a ríist gan bhearna a leidú. Seacht gúlín gotí seo sin an tuchtú ceann an réadar ag obair ag fear de la salle agus marach é siúd bheitís cinnte i driblódan sa agus sin rud go méid díomár sin na hern agus ar an Fort Láirge nachhfuil níos móda san tosa ag seasamh chun ceang agus ag aimsú scórna ón imirteach go dtí seo le Tipperary níos fearr. Leis an réiteoir Charlotte Donlan chun ceantáil chafisteach idirmheirt catisteach ag an deire smachtathe ag a deire ag a Port Láirge bhí sé céadúir ag a Tipperary nach san slitir caiilte an son agus síostín taobh seat an farc bhfuil Cluiche an son se tá na cosa buinte an son ag a Jack Quinlan de thosaí Fort Láirge agus tar sé seans se bhí na cosa buinte de Peter Cummins leis sé bogisteach sa lína lán tosaigh an son agus níos feariste an son cinnte seans ag Jack Toomey agus an ceann sa bogisteach a ríis níos congríd an chúl. Toomey an ceann is fosa trach núna búilte ní hamháin thar an chúl ach a seach sa far taobh hir agus beag bónú cuir éigent ag féchan tar an slitir a Hurling te sigan son ach cúlín na hain ar clár na scóra go Port Láirge ar neis go dtí seacht gúlín. Leis Tipperary go mar go dtíon taobh eile go sin an planetach go héanúir nervhín ceanna go Port Láirge Tráchtaire neis deis an son go Tom Delaney anna Cluiche go siúd ceann gardig Titme sigan son tá brúan só ar chosantóirí Fort Láirge tá seansar an tarna cúla go Tipperary Árainn dénta go más sigan son go Brian O'Callaghan níl an contour glanta go fóil tá ag a deire amach go fada le Billy O'Connellach ag a deire Haran lína bhí brú sigan son ar Fort Láirge ar feich second an ceann sa glant ag a deire agus puck sleasa ag na Tipperary. Tóca go mar tá trúr imar Jochen ceann na hógant ag an deire go Cluiche amach an son go fada le Adam Daly Orde aige ní Daly atá ach Sam O'Farrell captain tá go chun ceang Iling Géir agus tá buile de chumán fuit an son ag Sam O'Farrell ó éanach éar óg tá sé imime chun talún tá buile cheann fuit an son aige agus anna hans go me cart buile go fear Fort Láirge agus deis eile ag Damien Corbett an bhearna bhéadú an fear agus eile seach leabhar an réiteoir na Garród Power ó chlún í a péireach agus a ríist treis gá chúlín ag a Port Láirge deis ag Tipperary an Tráchtaire neis an cart buí an son ag Garród Power. Leis Cluiche fósá chur ach tá sé go bra agus nuair thosnóid Damien Corbett a bheith ar neis le buile séir ag a Tipperary. An ceann sa ag a deire Haran trasnán an ceathrú ceann ag tróna agus an ríist an bhearna ar neis. Ag 8 gúlín héana néideag ag Tipperary is mahan scórála sin nád a ceardeag ag Port Láirge agus in áíre a hastig cúil le fada agus na déisiig chun fannach sa caibhlann tá siad fós ag trid an fear spáir sin den égúlín a bhí go Tipperary ag letham ag seasamh dómh McCormack congras an taobh lína McCormack fécinn sin orde ar an taobh lína nuair a bhúil sin ceann sonach ag a deire well bhí an muir an taobh seo ag dul chun an bratach hartach bhí an muir eile a rá ar fóríl ag a deire ar fóríl ní a haín clár na scór ach bhí an fearbeidir le raibh níos fearr den Torm Griffin ceann sin Haran trasnán se chun Tipperary na ríis spása sigan son ag a Joe Egan fós a dul ar rúthair tá immerthóir ar yes agus ar Clay Egan tain sé ar Clay deis ar cool beidir bhfuil seansar an tarna iarteag Tipperary cá siad teachtar neis dint go maithríis ag Brian O'Callaghan amach inis go fada le Paddy McCormack an tríú ceann ag McCormack tróna ach bhí seans an son ag a Tipperary ar cool. So harú a dhéanamh ag a Tipperary agus iver a hochtíag a tacht isteach sin é caithal English is tócha agus seo an tam chun an panéile chúsáid nuair tá immerthirí beidir
Thursú Rind. Nishin Town. Taking Tipperary Árainn go bhfuil siad in áid ana bhaith an stad seo den Cluiche. Se Corbett bunted an farc, eisna bhí tógant Cén bhfuil is séir a bhí cá ach tá siad go compórdaach beidir ag an stad seo agus naigúlín atra agus denúmad fácha an countsa. Well, Cluiche go deire an réitóir agus tar sé deisile níos cé thógaigh an bhfuil is séir tá Corbett dúra am hit an farc. Ach tá go leor imirthirí eile ag Tipperary Árainn in dhiúlar iad a thógant naigúlín idir na fórna fémar a bhí mar ag an mrise. An dí ag fáil fé réig de Fort Láirge sin é Barry Flynn ó cum an Rogha Éireann. Cluiche bhí sé go mar chaibhann sa chéad beidir feichnómad na mar sin. Tá ag síhan is lócha go deire ar dheis agus ar fóríl ach an farraspáir sin a thug Tipperary Árainn lóga dís na seomraí festis chamáda de rééis a tarna leach agus cumann amachchas ortha le tamil in áíire marach go bhaid Port Láirge cúpla cúil. Comart an taobhlín an son. Brú dachirtí gainge é gháirdeach agus ag an dúras sciúrann thar an taobhlín a bhudlach a rá if ábhar Tipperary Árainn ach an maor a rá if ábhar Fort Láirge agus an tonadí sin a teachtaseach sin é Barry Flynn in anad Craobh Power ag a Port Láirge agus beidir seo na seansan na deirneacha inis ag fuarann sé na hurn scór ag tastáil go tréin agus go teomh tá naigúlín idir na fórna agus an tam ag amach seo chuing Aaron O'Neill. Túmig ar ag gháirdeach níor dheirigh leis agus ag an deire Cluiche an son a rís díreach os cabhair an réitóra agus tar sé seansaile do Tipperary Árainn leis an bhfuil is éir. Sin cansan am heisach ag taig síhan ó chlún meach am an éimh muire ach dint go maith go Port Láirge agus ag Conor Keane chun teachtamach leis an gceann áirithe sa cúla heastín nó Port Láirge tuigeann siad é sin. Cluiche Mumhan is a chur le chéile. Fósa dul ach tréis an obair bha chrúigh sin ar fad a dhéanamh sealamh tucha utha cho éasca agus ní léon níos measa chun laghbhís nach a chur iarrann se chuúna Tipperary tá spás ar fud na parca cá. Máirt talachtín Clíháin agus roinnt imreoirí an airce chéile sig sa lár. Is cuma, tá sé ar náise go Tipperary Árainn, deisir cúlín an countson go hard. Haran Trasnán, de gúlín an idir na fórna, anna bhfuil an son, céalach an lántasí, Tom Delaney, sár Cluiche imirthaige. Hain an ai, ag Delaney, go léir ón imirt cadé mar hispántas. Agus an bhearna is go de. Lús an Cluiche áíir tithe le cúpla nómad mar bhfuil cumann amachchas ar Tipperary Árainn tá siad láidir ní léon cheist fé sin agus fear breis a gcónaí breathnú an fear leorpáirc a déala chun iad a chur ar an únsaíisteach sa cúngan san dí McCormack é sin chun ceang a gcónaí trách núna nuair hain an silfirseach chuig McCormack go healaíonnta go hard isteach Haran Trasnán sáiríocht a ríist ag Paddy McCormack an ceathrú ceannaige agus Tipperary Árainn ar a sábhín so inis. sé nómad go le fantansa ach cumann amachchas ar na Tipperary agus iad gur dul go dtí Leathcheannais na mún a bheith arsúil an teachtain se chuún deisenis leis an boc sreasa ansaí eile a hosnú dint go maithan agus Sam O'Farrell captéine seach sa chuún McCormack ag dheargé gáiltas maith dhéiscin mar bhagann sé ó taobh na parca ar an taobh seo an sontain sé trasan díon taobh eileach níl an cansa Tris dul Haran lína agus fáin lóg fánach tachisteach an fécintar an scórbéidir sa le raibh sí ar neistí an nad an cansa an onadí sin Dar McCarthy ach dint go maithan go Port Láirge tré Josh Hegarty chun é sin a gáil tar neis. Hegarty fósa dul a rúthair. Fósa dul. Pass isteach go fada le Conor Tobin ach ag an deire Tipperary Árainn in déanamh dóthain tá siad a rás ar fad is sigan son a meas na gosantóir agus an countsa glantach an orda san
Éireann son go Port Láirge amach go fada le Barry fléing féchtar na rana ach ríist míleach for ag Port Láirge shelf tuch Harnash go Tipperary Árainn agus seachún $1 an ounce í ríist. Ní iad gurí McCormack go gaim siútachan sé sciorn sé dá chumán an son agus éasca ag Port Láirge é sinna fiocha agus a glána cúig nómad fantansá an pass a ríist go bocht tuch ag Port Láirge isteach go dtí Tom Delaney sin é an Meister sin é lécan cléthe Haran Trasnán a ríist héna deigh Tom Delaney go léirún immer til le héide hespántas atá feice uigansá I Barkstad Semple ní le héad feice le tamil fada. Does ein cúlín in ish idir na fórna agus cúig cúlín go deirnach ag Tipperary Árainn de taring clótha cos nó beidir cos go le in san Leathcheannais hena féin agus Jack Toomey de Port Láirge dar nó si Tipperary Árainn atá in uachtar ó héh Craobh an na mún daidir fad búteachá an Count Deirnach in 2000 agus a 8 agus maidir le Port Láirge níla ceiriceáin búteachá Count Deirnach in 2000 agus an 9 ag an stad seo Tipperary Árainn fiochan gomach an áit a bhainteach in san Leathcheannais seo chuing Delaney a ríist agus an count san ní gá féchan fiú gachrad a bhúlann sé críicnín sé Haran Trasnán sár hespántas. An díile tacha seachan son Iran Tipperary Árainn agus ag fágantá Conor Martin dhimar sé go má agus dúireadh Iomána Hart de Sam Rohan ó Cicam bhuileann na hóin atá gceist son ag Tipperary Árainn trí cúlín díag léasa á dairt agus na Tipperary de Port Láirge ansá. Jack Toomey fan sin na hógant. Glorg Chor chun taobh dína céir a dhéanach sé bhfuil má tú trí cúlín díag taobh hir nílach tastáil in áír a cúl agus cúl eile agus é chun an count a chuirteach beidir sa Chearnóg nó bhfuil si arágil an cléthe Hart díreach Haran spot ag a deire ag Jack Toomey in áír an taingeháin I meas na dosa heasamach de Port Láirge tróna beag dímár cinnte tá sé dechar ag an íomh seo ag immerthirí óga nuair nach dainreí ag airt agus leis an mearna den éigúlín ag an ris a bhí sé dechar Tráchtaire agus trí nómad fantanis Staid Semple ríist Tipperary Árainn a raus ar fad agus seochún a ríistíd Cluiche siúráilt an son ag a Port Láirge agus beag buile sé eile an son ag na Tipperary Tandí an ruch úntaach sin Darragh McCarthy far húmí bheara agus beag seans ag an bhar chéna beidir ceann chur Haran Trasnán agus trí cúlín díag chur boutáin eile idir na fórna. Búd a gá chúlín go Tipperary Árainn chéadbhát a gona Port Láirge an son búd a gá chúl a gona an chlár in san tarna bhát agus cuman na maithas orthas a cléthe Leathcheannais an sod tránón an ceann Haran Trasnán ag Darragh McCarthy agus anna de féghó a teachta seachanis de Tipperary Árainn Jack Hayes a teachta seach agus Keith Loughnane ó Thurles óg agus díreach leid an fanéile húsáid in eisiau fágan na park a Paddy McCormack cléhan a bhaimar aige de Tipperary Árainn tróna be sé sásta agus díreach tá sé carta buí díreach a bheith airach nach tarlóg éon rud rihíar an himmarthe Craobh an son le Woodloch tá siad sásta go bhfuil cléimá imar aige agus an deis ag immerthirí breisianis ag an stad seo den cléan ceann áirithe ag Port Láirge agus ag Peter Cummins beidir an tainge eile taobh le Toomey heasús trasna cúla hain siad deisintá beidir ag Port Láirge tá seachtaí Conor Tobin seansantá sábháilt an scoth ag cúlbar a Tipperary Árainn ón Hargan hí seanúnta an son ag Port Láirge ar cúl a cheas Hargan in orda sábháilt an scoth níl se chun éon rud ag éile tróna. Trí cúlín déag atar Tipperary Árainn a teachta ríiste géirí Curlin a gcuid an count son go hard Haran Trasnán anna haspánta scórála ag a Tipperary Árainn an sod tróna be siad sásta leis an iireach sin a ríist.
Caracúlín dig idir na fórna. Tá mit sa nóid dernach do gná almans agus be cúpla nóid eile le cur leis. Ag an stad seo ní léon cheis fé. Si Tipperary Árainn a bheith ag Leathcheannais na mún an tachtain se chuing. Páirt Láirge Tráchtaire. Seans ag túmí. For sé. Sais Mionúr fiction count son. Ag go deireadh Tipperary Árainn déanamh go húntaach. An count son glána. Agus féic cétáiste leis hain. Tom Delaney fósadal héna héindig again. Pasta go úd gan a bheith lehelas gan écur agus cool. Éile ag Tipperary Árainn an Leathcheannais áitiúil. Harbheith sástan son. Coolúntaach ag deireadh na himratha agus sinne bhí sé hart in áiríre le tamil fada. Sarmhuile an son ag an Tipperary Árainn an Leathcheannais áitiúil. Harbheith sásta. Críochna san angach ag an onadí. Jack Hayes ní seach díreach tugasteach ar a park. Sin dóibh sé. I gona nád a cúigdeag ach cé eile a croigh ach Tom Delaney ní raibh sé peocht lehelasach chunig sé go raibh Hayes las má agus an tarna cúil ag Tipperary Árainn. Níl si críochna hná seachún a ríist boutáin eile. Deisir cúil eile ag Tipperary Árainn agus ag Darragh McCarthy. Slad ceartá dhéanamh ag na Tipperary ag 3 sé inis 5 cúlí natra drada ceart déantar na déisiig. Sin díomacht a Páirt Láirge ní léon cheist. Níl éonar na géirí cúl mar sin a scuile isteach ag fíorhear na himratha. Tá mid a stigan amcútamh gortathe agus an rud a hastíú na Páirt Láirge an adó géirí chomar agus gur féidir dos na Tipperary well tá siad a rá. Tá míad láidir, tá míad a gírig, Craobh na mún a bhuachant an tachtain se chuing. Ach an dá chúl déanaach sin ag Tipperary Árainn, Jack Hayes agus Darragh McCarthy. Well, tá si de cur solas galan léiche, gur raibh solas an léigus, solas na tilhalse, go dainn idir na fórna le tamil fada. 5 cúlí natra, 3 sé, I gona nád a cúigdeag. Tipperary Árainn ar ausar fad, hí 9 cúlí natra an rise. Ach, amán Tipperary Árainn a raig in uachtar fud faid na park a gehéin lína in áíre, agus ní deireadh déanta lena cuid go fól. Reached an very amsig an cool McCarthy. Tá sé tris a bheith láidir cinnte ar tháinig sé isteach. Cant an caillte go deireadh Adam Daly. Se le bharneis go Páirt Láirge. Gáin mit an amcútamh gorta imar son íl beagán fácan son ach rís sár skillan son go Joe Egan fósadal tá sé glóric tiile scórna tá sé glóric cúil eile an count son imime isteach bhfuil seansar cúil eile ag an deire tá Tom Delaney sásta an cúlín a hógand agus tá hain a dóigh ag an bhar chéin inis. A le héad a spántas go léir ó nimmirtige 3 gona nád a cúigdeag sin scóráil. Leis an lábhan ardig an réitor, an buntáiste le tart Páirt Láirge an son. A go bhfad ró dhéanach an áiríoch an stadsead an clé agus ríist cosantóirí Tipperary Árainn. Níor cuir teist cearta ar beidir trach nóna ach éon scrúdú a dénach ar bhíidir glán in uachtar agus deis a ríist cosantóirí Páirt Láirge is ar fud na hátil le tamlína nús. Ceanta ag Jack Hayes an fear amsig an tarna chúl tá si de gimmert inis le Páirt Láirge. Isteach go fada leis an lán tá sí Tom Delaney count íse lá bhí sé trílan cúlan sin. Fair play de Brian Callahan bhí sé lá ábalta go deire. Ach bua éasca agus éasca go maithan sanna go deire ag Tipperary Árainn. Bhíidir níos fear ní léon ceist fé sin. Bhíidir 9 cúlín contosig ag an rise an cúl sa chéad le teach díreach ar bhuile le hama ag Tom Delaney. Agus an son sa tarna leach leanad ar raig sár haspánta scórála amachchas amach ag Tom Delaney críochnaigh sé le héana dóigh ach gá chúil déanach chumach ag Jack Hayes agus ag Darragh McCarthy rud a chiallaíonn go bhfuil Tipperary Árainn cáilethe de Leathcheannais na mún a bheith gur siúlann tachtain se chuing. An scór deirgan sa Staid Semple bua éasca ag na Tipperary ag 3 go Tipperary Árainn nád a cúigdeag ag Páirt Láirge. Eber stock a Cluiche agus deis ag na déisiig ag tús na himmerhan counts on a dullaisteach na muir ag fécin tá siad sásta an chéad scór an son aimse.
Is Tipperary Árainn ag teach síos agus spás istegan son deis Tarrinter co-score tá ag súla Cluiche ó héh scórála tosína dtír cumá leistegan son ag Sean Mackey sta go fada le Michael Morrissey deis go siúdar Coolín an Council go hard Harran Trasnán ag Farrón Cashlan immerthe ansa agus an Council fut tar náis go Tipperary Árainn deis an son ag Joe Egan an lehas sí lár agus go héir atá búlte agus na himmeróí go dtí I'm sure Nash agus na Tipperary tá si ag bogan níos fearrtá contúirt ansá de chosantóirí Fort Láirge agus an Count son imethe stac agus Harran Trasnán medi si testáil fé ar an Tráchtaire is seach fada le Paddy McCormack Coolín má fuit a níos túisce casanse búlan sé an Count son Harran Trasnán sár Coolín ag brúéire ag an deir Árainn le sé cumada staach fada le Jack Toomey a ríis anna chud an farc clúda ag Toomey Count Ard ón Dave Lína scór an clé go dtí seo ag an deir ó tagann si de cumán chosantóirí Fort Láirge agus tá brúan is ar Fort Láirge mar go bhfuil an Count son imethe stac Harran Trasnán anna tá siad féhrú ar náis agus na Tipperary agus é sin míleach for ó Fort Láirge deis ag Tipperary Árainn ar scór an Count son Ard san air is a methe deis Ellen son ag Tipperary Árainn an Count son Harran Trasnán ag Joe Egan agus a deis ag na Tipperary Tráchtaire ríist an Count son imethe stac ag Adam Daly Crinnes aige scór aige gunnar ag an deir déanta go agus na Tipperary tá seansan so ar Coolín ag an lán tá sí Tom Delaney agus an Count son Harran Trasnán sár iirecht an contúirte gan is meisteach go siúd brín sem acadí Tom Delaney an lán tá sí tá trí Coolín go dtí seo ag get an carhrú ceann in isige fanta an sa I bar Tom Semple agus a ríist ard ag an lán tá sí Tom Delaney Coolín sin an séú ceann tá sé Sola Fort Láirge Garrod Power Dulisteach fiú Coolín ag an stad seo has tóg an Count son well ag an deire díreachleistigh den fosta líon na gúlaí agus Count contúirt agus stigan son an Coolbar agus an cosantóirí teachtamach botún beaisisin deis an ag Tipperary Árainn Tom Delaney le cool ar lús níos airde ná mar atá go Port Láirge seansan son ag an lán tá sí Tom Delaney héana sé ón immert héana seach den isige deis an son ag an onadí tá sé macadín onadíon sinna Conor Tobin siar hain se siú deis an son ag a deire go Port Láirge an Count son ar deire Harran Trasnán an istige an son an tonadí ó bhaile Vic Gunnar an slitter aige an cosantóir fácan íige fósa dul tá seansan son ar Coolín Harran Trasnán ag Conor Tobin Thart slídómh isteach fada le Tom Delaney ríis fécinn sé an order feag lethecond an Count son Harran Trasnán a le héide agus níl mór an de fiásta Fort Láirge an Council Garrod go dtí Conor Martin féhrú Martin fósa dul díreach scór an cool Harran Trasnán an tarna Coolín agus tarna iirteag Tipperary Árainn cá siad teachtar nas déanta go maithríis ag Brian O'Callaghan amach inis go fada le Paddy McCormack an tríú ceann ag McCormack trán a gcónaí trách núna nuair hain an silfirsteach go McCormack go halíonnta go hard isteach Harran Trasnán sáiríocht a ríist ag Paddy McCormack trí Coolín déag aftar Tipperary Árainn a teachtar ríist ag Iarú Curlin a gcuid an Count son go hard Harran Trasnán anna séin Tom Delaney fósadal héna héindig again pasta go gan a bheith lehelas gan écur agus cool Éile ag Tipperary Árainn an Tipperary Árainn níl siad críoch na hanaí seachún a ríist boutáin Éile deisir cool Éile ag Tipperary Árainn agus ag Derry McCarthy